Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Apita woye! DPP woye! Posachedwapa Professor Arthur Peter Mutharika akhala kufika pano, amene wakonzekera kuwawombola Malawi ku mavuto amene tikukumana nawo. Alipo wadya katatu pano? Alipo wadya katatu pano? Chakwera achoke, asachoke? Chakwera achoke, asachoke? Ana ena ozungulira mitu, akakhuta kumamangirira zili apasi ngati achamawo, akhuta atagona ndi njala, mitu yosakoka. Tichosa zimene zitichosa. Apita waye! Boma lafika pano, boma lenileni la Malawi limene likubweretserani chakudya, limene lisise fertilizer, osakhala boma lina kuti muziberekana azikupasani ma 50,000 kwacha, no, koma boma limene likubweretsa sukulu ya ulere. Posachedwapa akufika pano mpulumutsi wa dziko la Malawi, ali pano. Ambuyanu wamukawuza lero kuti pasi pa flag yanu ija APM wapangapo msonkhano. Apita woye! DPP woye! Limbe woye! Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, DJ. Wafika posachedwa pa, akhala akukwera pa galimoto yathu ya mpadedenga kuti anthu a mzinda wa Blantyre timuone. Pangolini wa dziko la Malawi amene akufuna kubwezeretsa makampani onse amene alalidwa kuno kummwera kupita nawo ku Central Region. Tikufuna makampani amenewo abwerere mu mzinda wa Blantyre, anthu akhale ndi zochita. Onani, onani pamwambapo tsopano. Chala mwamba uko, chala mwamba, chala mwamba uko. Yo, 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 yo! Pangolini, pangolini, Mpulumutsi, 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 Mpulumutsi wa dziko la Malawi, Mpulumutsi wa dziko la Malawi! Wevani, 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 wevani! Mpulumutsi wa Afrika, Mpulumutsi wa dziko la Malawi wa Afrika! Apita waye! DPP waye! Zikomo kwambiri, bwana Mpulumutsi wa dziko la Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika. Takulandirani muno mu mzinda wa Limbe. Nonse amene mwalandira, tetetembo, wevani njalo, wevani njalo, wevani njalo, wevani njalo! Apita waye! Mafundira kwambiri, bwana. Mundilole ndifuna Dr. Ben apange civic education pang'ono. Dr. Ben. Chala mwamba, chala mwamba! DPP woye! Kodi alipo atopa ndi kugula katundu odula pano? Alipo atopa ndi njala? Tifuna atati abwerereti. Ndiye kuti atati abwerereti, mfane pang'ono. Choyamba, ngakhale chovotera chathu chichatakhala kuti anatigula kaya chinati tayika mayina aliko kovotera tonse lachiwiri kuti DPP woye! Chachiwiri, pakale paja timavota 6 koloko kufika 6 koloko. Pano asintha, tikuvota 6 koloko malire 4 koloko. Ndiye pasapezeka ona kuti tikavota mochedwa. Tikavote mmamawa kuti pofika 4 koloko amene watatali nawo. DPP woye! Chachitatu, anamisana kuti tsiku limenelo azizabera, azizapasana ma ballot paper awiri awiri. Tilola? Voti yathu ulendo uno atateteza ndi apolisi okha ngati titeteza tonse, sichoncho? DPP woye! Komanso mapurezidenti opikisana alipo 17. Ndiye chifukwa choti alipo 17, malo anu ochonga ndi ochepa. Ndikupempheni, tikakafika tikafase bwinobwino, osakapupuluma. Choyamba, akatipasa pepa tikaliyang'ane. Tisakavomere pepala limene likuoneka kuti ladindidwa kale. Tisakavomere pepala limene likuoneka kuti lachongedwa kale, chifukwa afuna azikanamizira kuti saliwerenga. Tikakafika mkabokosimbo, tikangotenga ballpoint ndikuti chani, koma chochongacho chisakapitirire m'bokosi, chikaoneke ngati mmene chikuonekera chimenecho. Tachiona eti? Amene sitisiwa kulemba, kainki pang'ono, osati inki yambiri yayi, kupita m'bokosi kungoti chani. Tikati choncho, tisanapinde tipukute kaye, chifukwa inki ija tikagunditsa pena ndi pena sakachiwerenga. Tilola? DPP woye! Pamene pali atati pali chimanga chingati? Pali chimanga chingati? Ndiye ndikupemphera, amayi ndi abambo, voti ya ulendo uno ndi chimodzimodzi voti ya referendum eti, pamene tinkamenyera ufulu kuti tikufuna multiparty m'Malawi muno. Ulendo uno tikumenyera ufulu wa zachuma, sichoncho nanga? Ndiye ndikupempheni, palibe wina ukaponyera chipani china chilichonse, chifukwa kuponyera voti chipani chinati ndi chimodzimodzi kuponyera Malawi Congress Party. Alipo afuna Malawi Congress Party pano? Bwana wa akukutsimikizirani kuti zinthu ziyenda. Amene akuti akavotera chamwamba, bwana aone. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. Apita oye! Chakwera achoke asachoke? Chakwera achoke asachoke? Anene kuti Chakwera achoke, chala mwamba uko. Apita oye! Alena okumamazo metula ndevu amene amanga izi apa, mawa muzachosa zimene zinokha, ife sikuchosa iya. Makolo ane akugona ndi njala, mukuvutika, mukugona mungalande, kumachita zopusa ngati izi. Ambuye kukhululukireni. DPP oye! DPP oye! Bwana Vice President. Chamwamba, chamwamba! Limbi woye! Limbi woye! Talandika dadi, sitimafuna dadi kodi amene wabweratu, komanso tathokoze, abwera siku losekera kampeni foyo tamatikonda sichocho. Ndikulandireni a President Professor Arthur Peter Mutharika amene mukhale State President pa 16 September pano. Ulemuso a First Lady Professor Gertrude Mutharika, ulemu wanu. Ine ndilibe mawu ambiri, ndifanika kuthokozani chifukwa chofika kuno ku Limbi. Kulandaendeya kona pano pa Limbi sichocho kodi. Ine ndingofuna ndipange report a President. Tinakumana ndi akuluakulu a musika wa Limbi, iwo anandisimikizira kuti iwo adzavotera adadi, sichocho kodi? Tivotera adadi eti? Amene akuti akavota ali ndi chovotera, chamwamba, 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 chamwamba! Tikavotera adadi eti? So mapepa munandipempha zija, adadi ndauza mwandimva eti? Munapempha kuti mabizinesi anu agwa, sichocho eti? Chifukwa chakukwera zinthu, komanso mukulephera kupita ku Tanzania, ku Zambia, ku South Africa chifukwa chosowa ndalama zakunja, sichocho eti? Mpulumutsi alipo pano. Nditi woye! Munanenaso kuti msika wathu ofuna tiukonze, sichocho eti? Ukusowa kogulisira, sichocho? Nditi woye! Munanenaso kuti mufuna muzionera mpira wa international kuno ku Blantyre, sichocho? Nanga pa stadium ya international ku Lilongwe timangonera pa TV, tizioneranso kuno ku Blantyre, sichoncho? Nditi woye! Komanso munapempha mufuna ngongoli za special za msika, sichoncho? Mpulumutsi wabwera, ati pasaasala sipambano eti? Ndipo siriza nkhani ndi gemu ndi Professor Arthur Peter Mutharika, sichoncho? Ngati president wa dziko lino, komanso mphwanga ali apayi Temba Mkandawire, ndipo oye! Komanso ndi makhansala athu ofuna lipigwe alipo pano, lipigwe. Ndipo oye! Kofunika tingopanga suti basi, tipange suti, sichoncho? Dziko kwambiri. A President, siku ndi lanu, ayankhuleni amve kwa inu zomwe zili manifesto. Dziko kwambiri. DPP oye! DPP oye! DPP oye! DPP oye! Limbe oye! Limbe oye! Tonse oye! Tonse oye! Muli nonse? Muli bwanji? Ine ndili kwambiri. Choyamba chifukwa kwada ndipereke ulemu kwa onse amene ayenera kulandira ulemu komanso ulemu kwa tonse tili pano ulemu wanu. Choyamba lero ndiosangalala kwambiri kuona unyinji chonchi pano pa Limbe ndikuti zikomo kwambiri. Ndiuya chachiwiri ndiosangalala kwambiri chifukwa ndili mnyamata ndisapite ku America nthawi imene ndinakhala ku Zingwangwa ndimagwira ntchito kuno ku Limbe paja pa polisi paja msika wakale paja pana headquarters ya Labour paja nde ndimagwira ntchito pamene paja one year pamene paja as a personal assistant to late Honorable Willie Chokani. Choncho Limbe ndimakonda Limbe kwambiri. Pandikukumbukira ndikapeza zaka 14 almost every week bama amanituma kubwera kuno ku Limbe panjinga kuzagula shuga kanyama kanchere. Kutoka kwa Goliath kufika kuno ku Limbe nikubwera. Choncho Limbe is a very important place in my heart. Then ndiosangalala kwambiri lero kubwera pano pa Limbe. Moyo usite. Ndiye zinthu ziwiri monga ndanena kale kuti ine ndinavomera ndiimenso pa zifukwa ziwiri. Choyamba kuti ndipulumutse dziko lino chifukwa dziko lino lili pa mavuto kwambiri. Dziko lino pali chipsinjo kwambiri. Dziko kufika kuti anthu kumadya madeya ndi chiteze ndi nyika kumadya zimenezo muza kuti dziko lino lavutika. Dzikoye lavutika pafuna kuti tisinthe zimenezo pakhale utsogoleri watsopano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.